ani kok duijon segwi sai paikha, bai Turubala jakung jak mane ang kok kolwi ba, tamo khe yak yak rwchabwi tong uansuk tong ta. Hwnkhe yang sir Hemanto bo sakha je bo samani ekdom soi kok abo je nwng mwsao thik no, timing o mwsadi, jephuru nini tei kaisa scale rok tamo danger phainai, sur danger phainai, abono timing naisogwi mwsadi, otherwise thik no tongo. Tamoni khe o gan swnam phuru ang no main kokhai rimani, Surobi swnam tongo, hwnkhe Surobi no mosla rinai ang, bo Indian Idol manmani pore film khai phaimani, bukhuknwi movie o gan no ang swnam rimani, nwng abono same Surobi enjoy khaimai baksa no khaikha. Ang puila simi Indian, Tipra Idol cheng phuru kaisa bwrwi naituk tongmani singer, female singer. Ani film ni bagwi already film complete, dubbing chole tong, shooting bo paikha, but replacement singer ang nango. Ang nono kok rikha, nwng Tipra Idol manthung maya thung, jodi Tipra Idol administration rok ano permission rikha, ang boro film o rwchap rinai. Thank you, sir. Congratulations, tei kaisa, Rahel Koloi. Tei kaisa kok Rahel ni bagwi sana naimani. Gumoti o bini audition wngo, aro ang tongo. Bo puila phaiphuru bo hai tongmani. Tabuk bo mwsai tongo stage o. Mane overall borokni development wng tongo, stage performance khainani. Borok already ready. Jodi kunu kisu wng thangkha tini, ang to nini bagwi standing ovation rikha. Jodi kunu kisu wng thang phano bwkha bainani kok ya, mane abo kok sama se. Hwnkhe singer hwnkhe bo stage performance khaina bagwi, entertain khaina bagwi onek kisu wngkha nango. Obtwi mwsamung rokbo nango. Aboni bagwi ang mane nini changes je nai tongmani, Tripura Idol je khai tongmani, obono kaisa manmung chini thani je norok obo hai khe lachiya kiriya khai stage performance khai tongmani. Ang teisa nini bagwi Thank you, sir. Thanks. Tei kaisa kok. Tei kaisa kok. Rahel puila audition jephuru bo ekdom maui tongo do. Kwbangma ang uskang YouTube rok bo search khainai kha. Bini rwchapmung boni je video twisa camera khaiwi rwchapjak tongo. Maui no tongo. Bini loge guitar tam tongnai sobo jani tongo chwla khoroksa prai somoi no tamo. Sobo abo. Ani dada. To tongo oro? Kwrwi, okay, fine. Nwng aro bo maui no rwchabo ang follow khaio YouTube nini bo. Well done. Tabuk tophano nwng twrwk twrwk saka kai tongo. Bai khlai ta thangdi, chuguni tongdi. Well done. Kok saya hwnjaknai se buji kha de. Mwsajaknai rwchapmungno khe mwsaini rwchadi. Dukhoni rwchapmungno khe bui muktwi roi roi khe ma kwlainai jat khe rwchapdi. Sak sakno naikha hwnwi uansuk si rwchapdi. Kishore Kumar bo mwsai rwchabo. Boni khorang kuno disturb wngya. Bisudev Koloi mwsai rwchabo. Khorang disturb wngya. Joyonto Jamatia mwsai rwchabo. Khorang disturb wngya. Hai de ba? Yes, sir. Okay. Belai khe hambai chini judges rokno tai Rahel no congratulations for getting into a playback singer in one of the movie in Tripura.